on pande nami. Asa haru las roha ni boru nami dohot hela nami on. Hupaul hami parsambubuanna, hulean hami bohal tu tonga ni rumah tanggana. Alai amang boru, molo tung pe holan boru nami dohot hela nami na tarpajagar hami, naung sude ma hamu dapotan uli songon. Gabe ma raja nami, gabe. Antong baen ma amang, molo pe ende pangidoan nami sangkan dabu on, antar songon na baen ma jo ende, pajolo inang, pajolo amang uda. Si rajoloan i, pajolo, pajolo, dua langkah, dua langkah. Thank you. Raja nami, ndang ala ni tois manang ala ni holi. Molo tung pe ala ni holi, palelengan nama do i. Boha isi? Tung songon i pe raja nami, na boi tarpatupa hami songon parguru ni sipanganon. Hudokkon nami raja nami. Sabar, Inang, sabar, sabar. Tingki na tinopa hurung las di ruma. Molo pe tung songon i na boi. Oke, si Mama Daus. Sipanganon. Tung las ma roha na masa Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jalang ni jo. Lae Nainggolan, dohot abang si Delpia. Unang be husan, husan nunga be anak, huso boan hamu, huso. Huso boan hamu, huso. Marangkup indahan na las. Asa hot ma panggabean parhorasan, hot ma pasupasu ni Debata di parsangapion. Asa las ma roha ni badan nang roha ni tondim di haroro ni hulahula di bagasan tingki on. Dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke sahat. Asa anggiat sauduran tu dolok, sauduran tu toruan. Sisada tangan siamun, sisada tangan siambirang, saur dohot saimbege ma hamuna saluhutna tu angka tingki na naeng ro on. Dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa bulung na martampuk ma bulung ni simarlasuna. Songon on pe dengke na mokmok di bagasan tingki on. Na tarpasahat ni raja ni hulahulamuna. Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Emma tutu raja nami. Jalang borunta. Jalang na jolona, si jalang na jolona ma. Oke kan? Oke. Sidohonon nami, asa tintin ma na tinopa, hurung las di ruma. Molo pe tung songon i sipanganon na boi tarpasahat nami. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Huboan hami indahan na las dohot dengke simudurudur. Di tangiang nami do Amanta Debata, asa anggiat ma hamu rap udur tu dolok tu toruan. Parhitean nami ma on ito, laho pasangaphon, laos mamuji Debata di bagasan tingki on. Jadi sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami sian tulang, dengke simudurudur dohot indahan na las. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Laengku si Sonni dohot ibotongku age, molo partingkian on bolak, bolak anakmu pe. Dohot borungku hupasahat hami, las ma roham amangboru da. Jadi songon i ma di ho bere. Dohot ho borungku. Di tingki on di ari na uli, ari na denggan on ro do hami tulangmu. I ma di dalan ni las ni rohanami di na manjalo pasupasu pardongansaripeon i ho sian jolo ni Tuhanta i marhitehon naposona i. Huboan hami do parhitean ni pasupasu i ma dengke sahat. Dengke tio, dengke na mokmok. I ma na mandilatdilat di batu jala na marasar di limu ni Tao Toba. Tung songon i pe dalan ni las ni rohanami pasahathon dengke on parhitean ni pasupasu tu ho bere dohot ho boru, asa dohonon nai ma songon didok ni situatua. Asa tintin ma na tinopa, hodong nai ma na las ni ruma. Otik so sadia dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat na boi tarpasahat tulangmu. Malau dohot manik dohot hamu. Tai Amanta Debata ma tongtong di na manggohi pasupasuna, sidok boti ma hami tu berenami dohot borunami, mauliate ma. Tajalang. I do. I do, molo hita dipuji hita marsijalang. Molo hita Hami parhundul nami raja i Malau. Di bagasan tingki on nunga tangkas sahat tu hita pandohan ni natuatua, hot pe jabu i hot margulanggulang. Sadia pe beremi mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Alani i ma raja nami, nunga dialap boru nami, boru Sihotang. Pandohan nangkin ma mandok, hupasahat hami ma di tingki on, sahat tu ho ma borunta i tong, jalo ma i gabe boru. Jala nunga hujalo hami sian amangborunta Situmorang, paradat na gabe i, sinamot na godang i somba ni adat, somba ni uhum nasida. Godang sinamot, hupardua hami do raja ni haha doli, jala pos roham, godang situtu do hubaen hami di raja i. Alani i dohonon nami ma songon hata ni situatua, bulung na martampuk ma tu bulung ni simarnasuna. Hupasahat hami sinamot goarna tintin marangkup. Uli ma ro ho manjalo, Tuhanta ma antong na manggohi pasupasu. Pasahat ma. Dos ma rohanta bapa uda. Di hamu marligat-ligat tu boru anggi doli nami raja i Sihotang. Di tingki on di ari na uli na denggan on nunga tung mansai las roha nami. Hami ma hahamu i na marlenggan tutur, i na marhitehon pargellengonta marga Situmorang. Marhitehon i ma ampara sidoli. Nangkaningan nunga dipasangap hamu hami hahadolimu, i ma tulang ni helamu. I na marhitehon jambar juhut na tabo i, nunga huparsaulihon hami be i ampara. Na di tingki on pe di ari na uli na denggan on, las dipasahat hamu tu hami, i ma songon boli ni borunta i. Nunga tamba i ma las roha nami hahadolimu marga Malau i na marhitehon pargellengonta Situmorang. Marhitehon i ma ampara sidoli, hami ma antong martangiang ma dompak Amanta Debata. Sai anggiat ma borunta i tu joloan ni ari on na gabe rumah tangga na bahagia ma i, na gabe rumah tangga sitiruon di jolonta, tarlumobi ma i di jolo ni Debata. Marhitehon i ma angka ampara sidoli, hamauliatehon nami ma songon pambahenanmuna tu hami hahadolimu marga Malau, i ma tulang ni helamu. Asa rirang ma na marhalto, dolona i ma na marrobean. Horas ma hami hahadolimu i na manjalo sinamot ni borunta i, antong martambatamba sihadongan ma di hamu anggi doli nami marga Sihotang na mangalean. Boti ma hami ampara sidoli. Jadi songon i ma tarlumobi ma di ho bere nang di borungku. Molo di tingki on di jolo ni bapa ho boru, boru Sihotang do. Alai molo di partingki on, di ari na uli ari na denggan on, nunga tongon pe ho di tonga ni bagas ni simatuam, i ma ibotongku marga Situmorang. Marhitehon i ma di ho boru. Molo mulai tingki on marbapa ma ho tu hami marga Malau, i ma tulang ni berengkon. Dohot lapatanna disi bere, e boru. Manang songon dia parhatahata ni berengkon, unang tor tu ampara sidoli nami Sihotang ho boru mangalualu. Adong do hami rade bapam marga Malau dohot marga Manik. I do boru da, lobilobi do ho boru Malau di hami. Ai nunga i be silsila ni halak Batak. Di pamasumasuon on boru dohot ho bere, las roha nami dohot ampara sidoli nami marga Sihotang. Marhitehon i ma ate, nang songon i ho bere. Molo hami torop do tulang, bere. Torop do hami tulangmu, las ma roham. Anggiat ma di ari na uli na denggan on di naung manjalo pasupasu ho sian joro ni Tuhanta i marhitehon naposona i. Nunga dapot be di ho bere dohot ho boru songon hata ni situatua. Ndang piga sirungkas tinambor binonana, ndang piga halak martua saut sinangkap ni rohana. I ma tutu. Dung matoras pamatangmu bere, matoras pamatangmu boru, marsangkap do ho ingkon na laho membentuk rumah tangga na bahagia. Dapot ma di ari uli na denggan on. Asa tongtong ma hami martangiang dompak Amanta Debata. Boanon nami do ho di tangiangmu bere dohot ho boru. Asa anggiat rumah tangga sitiruon ho, rumah tangga sipaihutihuton. Sai anggiat ma Amanta Debata na maminta mamasu di ho. Tu joloan ni ari on sai tuan anak ma berengku, tarlumobi ma borungku, donganmuna ma i sarumatua, sidok boti ma hami sian tulang ni berengku. Mauliate ma. Songon i ma hata mauliate di ampara sidoli nami. Amang pande nami. Nami raja i Malau on. Asa marsijalangan hami di bagasan ni roha. Baen damang ma na denggan, na girang-girang i ma baen damang. basa ni Debata na marhite patongonhon sirongkap ni tondi ni anakhonta i. Mulai di bagas sadari on, hot ma hita martutur marhulahula boru na nirahut ni holong ni roha ni anakhonta. Sai anggiat ma marhite anakhonta i ganda nang holong ni roha, lam jonok angka partuturon di hita tu angka tingki na naeng ro. Alani i, molo adong kursi na mago, ialap, buka sinabung. Godang na pinatupami. Molo adong kursi, adong madabu kursina, kursi kareta, parmainan ialap, usul. Huparhata ni situatua ma. Ulos pansamot ala naung dipapungu ho do sinamot na godang i naung hujalo hami. Dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa andor hadungka ma tanggo tu buluhku, anggo randor ratiti pe boi do manogu horbo. Nang saur matua ma iboto nami dohot lae nami, paihutihut pahompu, pasupasuon ni Tuhanta sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Amang pande nami. Kok dahanan, beres aja deh. Jadi, anak boru ho inang, burju do ho, jolongku, ndang mangalo. Alai inang, lobi burju ma ho di jolo ni simatuam, ima edangkon. Nang songon i tu angka tutur parabangon ni Esi Situmorang, haha doli, kakakmu, edam, burju ho inang da. Asa tanda do baen inang hupodapodai ho da boru. Nang songon i hamu Tumorang. Tingki na i bulan sada, sebelum i sai ro do hamu tu tonga ni boras nami mangaredet borungkon. Na i huloas do nan martanto borungkon Tumorang, alai orai hamu. Dengkon i do amang rongkapmu gabe. Sai saur matua ma tutu hamu, paihutihut pahompu dohot borungkon da amang da. Sai burju hamu inang amang marnatuatua, lumobi tu halak eda on, amang bao, amang mangalo. Da amang da, amang mata da amang. Amang pande nami, asa hupasahat hami ulos tu hela dohot boru nami. Baen ma da dikit. badanmu sian tonga ni dunia inon. Jala partondion di tonga ni alaman nga na uli hamu amang. Jadi on amang, nunga ibereng hamu amang da. Olo, olo. On ma hela on amang. Unang iboan hamu tu parjujian on amang da. Olo, ndang iboto hela muna marjuji. Hamu amang tu paradatan. Molo adong dison ulaon ni suhut, hobas hamu inang, amang. Olo. Amang da. Jadi on pe nangkin, Mang. Ai boto ho nangkin hela tu Sumorang. Idokkon simatuami nangkiningan unang buat tu parjujian. Molo tu ulaon do, tu paradatan do. Alai boi do unang parjujian. Alai asal ma molo 10 juta tu. Hah? Ini datang dulu. Pasahat ma, pasahat. Jadi, songon i ma pande nami. Jadi sidohonon nami tu hamu na dua, ndang pola ganjang-ganjang, nunga tung sangat menarik nangkin hubege hami jamita ni panditanta pahothon parsaripeonmuna. Holan on, Pastor, holan on nama sidohonon nami. Boasa hudokkon hami nangkin siboan tua, siboan pasu-pasu di keluarga. Ho boru, ingkon gabe parumaen siboan las ni roha do ho di Situmorang. Tugasmu menyatukan keluarga Situmorang dengan keluarga Sihotang si Raja Oloan. Tugas ni hela nami pe songon i. Satukan dalam hati yang baik partuturon keluarga ni Situmorang dohot keluarga ni Sihotang. Da hela da. Holan i pe dipaganjang-ganjang hamu di bagasan rohamuna, asa tong boi rap mengkel hami dohot Situmorang di ganup ulaon, di ganup tingki, marhitehon hamuna nunga tung pasu-pasu na balga di hamu. Alani i di bagasan tingki on, sisada tangan do hami sude hula-hulam dohot angka raja ni dongan sahuta, sude na mangkaholongi ho, manangiangkon asa gabe rumah tangga na hot ro di saleleng-lelengna, na so jadi sirang so sinirang ni hamatean, antong arirang ma di ginjang, di toru ma panggomgoman, rongkapmu na so jadi sirang, tondimu tongtong marsigomgoman. Debata parsiropeonmuna, didok hata ni situatua, asa dangka ni arirang ma i peak di tonga ni onang. Parsaripeonmuna na dua na so jadi sirang. Tondimuna ma hot marsigomgom. Asa sahat ma solu, sahat ma tinogu tu bontean. Pasahaton nami annon ulos tu rambu, tu joloan ni ari on, horas ma hamuna jala gabe. Baen musikna. Anggi marsimatua, burju anggi marhahaboru marhahadoli, tarlumobi ma anggingku mareda marbere, tarlobi ma di keluarga Tumorang sude. Unang ibaen ho anggi alani manang na huantusi do angka boru hotang anggi. Ai au pe namborum do boru hotang do au. Au ma namborum siangkangan. Alani huantusi do angka parroha ni boru hotang. Alani anggi sotung iboto ho i. Di bagasan tingki on nunga manjalo pamasumasuon sian tonga ni huria i. Ingkon adong ma di ho anggi perubahan di hamubaon ni di haposonmu. Ingkon lam sangap ma ho di angka keluarga Situmorang. Hami angka namborum mandok tarlumobi au burju anggi. Dison namborum na i hot ma do si Raja Guguk pahot ma. Burju ho dalani hu jabuna atik au ra mungkin hudok pe ndang mau dalan ama isungkun do hutangku. Bahasa i ro do si ma hutang. Jadi alani anggi sotung gabe lupa ho namborum on dohot amangborum on. Tarlumobi angka hu amangudam. Laho ho hu bapami. Bereng inganan ni bapami anggi. I do asa gabe martua ho jala asa marsangap ho di keluarga ni Situmorang on anggi da. Dohot nang songon i nang da i anakku. Di na lobi hurang pe amang, anggingkon marpanganju hamu. Malo-malo hamu mangajari anggingkon. Holan daging anggingkon do magodang, molo rohana dohot pikiranna ndang adong dope tuk ibana na laho mamungka rumah tangga na imbaru. Alani pos do rohangku di anakku Situmorang, Asa malo-malo ho amang mangajuaju anggikon. Da tu morang da. Nang songon i ma, tarlumobi ma inamboru nami dohot amangboru nami di tingki on. Sai parmohonan boru dohot amangboru mangajuaju anggi nami on. Tung na lobi hurang pe anggi nami on di adopanmuna, di jolomu. Ajar-ajari namboru. Pos do roha nami namboru dohot amangboru. Ingkon ajaranmu do anggi nami on asa iboto anggi nami on mangulahon ulaonna. Ai molo anggi nami on ndang adong dope na tuk rohana dohot pikiranna na laho mangulahon ulaonna. Alai pos rohangku da namboru amangboru da. Songon i pe hata na boi hupasahat tu anggingku dohot anakku, mauliate ma. Mauliate ma inang. Pokokna pake ma bahasa empat sehat lima sempurna. Amin. Na parjolo, Unang lupa, ima. Mangan, minum, modom. Mardongan tubu. Na paduahon, lauk pauk. Burju ho da inang da, marhula-hula. Na patoluhon, buah-buahan. Elek ho marboru. Mayur-mayur. Elek ho marboru. Palimahon, buah-buahan kan. Denggan ho mardongan sahuta, marparange, malem na laho ho tusan, denggan ho marparange da inang da. Oh, palimahon, susu. Ini yang paling enak, istimewa manis do lezat. Alai molo do ulahonon, au sandiri pe molo do ulahon, alai na mura molo nilehon roha. Burju ma ho inang martuhan, hamu na dua. Burju ma hamu martuhan. Manang di dia pe ho martuhan maringan, tung na tak korbok pe ho, ingot ho martangiang dohot margareja da inang. Songon i ma sahat ni hata sian au, songon i ma. Amang pargonsi nami. Alusi ma, alusi ma. Tingki di au. Dison au jongjong, holan au do kakak ni si Norika boru Hotang on. Ika, dison au ro do abangmu, iboto ho do au kurang sehat. Songon dia pe ika hulangkahon do. Ndang tanda hubaen songon dia pangalahom tingki haposommu maradophon au. Memang ho sering do ho maralo tu au. Hape au sebagai kakakmu ndang hea dihargai ho. Ingkon huboanmu ma rohami da ika da, molo nunga marrumah tangga ho ingkon berubah sikap ma ho. Da, unang iboan ho roham na jugul i. Memang santabi di namboru, boru Hotang. Memang boru Hotang memang rata-rata do na laga. Alai molo anggingkon ndang marlapatan lagana. Alai ima jo huroha kan, ala di bawah umur ndang iantusi dope. Asa dipandokkon i. Jadi ho ika, nga marrumah tangga ho dison. Ingkon burju do ho tu namborum kan dohot tu amangborum kan. Ndang holan simatua anggaponmu imana da ika da. Ingkon anggaponmu do imana sebagai songon omak. Memang omak ndang diahai ho, ndang dihargai ho. Alai omakta i margabus do i. Ditutupi do jungkatmu. Didokkon omakta nangkiningan na burju do ho. Ndang na burju ho. Mangalo do jotjot tu omakta. Alai ima, hubaen sikapmu, unang tanda hita na so marbapa da ika da. Di ho tumorang, ho nga jadi anggingku. Molo songon dia pe si Norika na tinodo ni roham di. Molo songon dia pe pangalaho ni imana maradophon namborum kan, ajari. Da? Ajari anggia, manang songon dia pe ni anggingki, manang tau imana ndang mangantusi dope, ajari ma. Alana iboto ho do tumorang, beda imana holan au do kakakna. Bahkan ho sering ro mamereng, dipodai ho do memang imana. Ndang boi songon i tangihon hata ni kakak i nimmu do. Cuma ima jo ro pangantusan ni imana. Hubereng muse anggingkon sarupa tu au. Kan? Nga adong do huparrohahon perubahan. Nga mokmok hubereng anggingkon. Ho pe ingkon burju ma ho. Amin, amin. Burju ma ho karejo mangulahon ulaonmu. Patarida ho anak ni raja da, anggia da. Unang ibaen ho imana marsak manang songon dia. Tangkas diboto ho. Ndang adong bapa nami. Dua, Dua marga pe hami, duansa ndang adong be bapa nami na laho mamudamudai hami. Tingki di ngolu ni bapak nami pe ndang ditanda hami. Na gelleng hami nga ditadingkon bapak nami da, Tumorang da. Mauliate ma. Hami abang dohot au. Manang songon dia pe on unang dibereng ho balgana da. Hita kan jumpang do jonok do hutanta. Manang songon dia pe annon marsitangiang hita, anggiat dilehon Tuhan panjang umur, rejeki banyak, ya. Iya, Inang, iya. Lobi sian on pos roham, lobi sian on lehononku do. Alana sebenarna, alana marsahit do au, hurang sehat. Sebenarna sedih do rasangku. Holang-holang anggingku na laho marhasohotan. Ndang boi tarbaen au manang songon dia. Alai pos ma rohami ka. Martangiang ma hita tu Tuhan i asa dilehon Tuhan di hita hahipason dohot hasehaton, panjang umur di hita sude. Tangiangkon omanta nang songon i do isi matuam namborungku da. Burju ho isuru namborungki on da. Unang mangalo ho anggia. Au pe poso do au muli, 14 taon au muli, alai ndang hea au mangalo tu simatuangku. Alai kadang, unang dipatarida ho da di anakmi da anggia da, holan au do kakakmu. Mauliate ma, i do na boi hupasahat.